Danmarkimi talermilluni pissartanngorniunnermi kalaallit peqataasut angusarissaarluarput. Peqataasimasut Ilulissaniittut attavigiumaarpagut. Qivittunut tunngasunik unnuk manna sammisaqassaagut. Qivittut inuillisimasullu. Immaqa aliikkutarinerullugit ullutsinni eqqartortarpagut. Soorliuna inuuneq tamanna qinersimagaat. Itisiliilluta tamanna akisutissarsinnaarissavarput Illeq ullumi marlunngornermi februaarip ulluisa 28-anni aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Timersornermit aallarniuteqassaagut. Tassa Danmarkimi talermilluni pissartanngorniunnermi kalaallit peqataasut angusarissaarluarsimapput. Mikkel Guldbergsen Andersen aamma Suulut Geisler Ilulissanut attaveqarfigaassi, haluukkut. Hallo. Hallo. Talersuasi angit nukeqarpasik. Oj. Tamatta inissilluarniassagatsigu, Suulut, DM-imi tassani qanoruna illit angusaqartutit? Uanga to-nngorpunga DM-imi. Soorlu talerpik saamik tamakkua aamma atortannguatsiarassigit? Talerpik imaat unammissutigivara, saamik ajoquseqanikuugami, suli tassami. Ilaasinnaanani peqataatinngilara, saamiga talerpimmik unammeqataallunga to-nngorpunga. Pilluarit. Qujanaq. Mikkeli, illimmi angusatit suuppat? Saamimmik to-nngorpunga, aamma talerpimmik to-nngorpunga. Aap. Kikkut unammivisigit? Assut misilittagartupput ilai naapitagut massakkut DM-imi. Imaattoq, talerminnermi nukiit sumiittunukua nukittuujusariaqartut? Sorpiami? Talerminneq imaattortorujuuvoq, tekniskiuvoq, eqqarsarneq annertooq, taavalu nukiit aalajangersimasut, unammisaq aamma apeqqutaalluni qanoq ittuunersoq, qanoq atornissaa tassa tamarmik ataqatigiitsitsiniarnermik aallaaveqartorujussuusarpoq. Ilai unammisat allatut assororfissat ilaalu allatut. Aap. Taava taamatut sungiusaraangassi qanorpiaq iliortarpisi? Immaqa uanga 40-rmikka pilluartarpakka, tassami pingaaruteqartutut taakku sungiusartarpakka, tigunermi malunnartarnermut assorooq tassami soorlu pulaqqaarnissaq pingaaruteqartarnermut. Sanngikkaannilu 40-rmikkut holdlederikkullu taava pisaritinnissaa ajornanngitsuaraasarluni. Sumut pulaqqaarnissaq eqqarsaatigaajuk? Soorlu assersuutigalugu paffipput imannak isertillugu. Soorlu taava paffia nakuunerusoq pulasarami imaalilluni. Taava paffia sanngiinnerusoq imaalikkajutilluni. Aap. Sungiusaraangassi kisissi imaluunniit arlaannik aappaqartariaqartassanngilasi? Joo, sungiusartarpugut amerlasuutigut ila kisitta aamma nukkasserneq eqqarsaatigalugu taava nerrivimmi unamminertut imaattorluta, ataatsimoorluta, uatsinnut unammisaqattaalluta sungiusartarpugut teknikkit unammeriaatsit allallu eqqarsaatigalugit. Kisianni nukkassernertai kisimiinnerukkajuttarpugut ilaatigut ataatsimoorluta. Kisianni soorlu takorloornartoq, ilumut sungiusarluassagussi akersi aamma ilissi tungajak nukittusariaqartoq. Aat. Iluaqutaasarpoq naligiittorujussuulluni, kisianni aamma tamatigut taamaattariaqanngilaq, tekniskit assigiinngitsut misileraanerit assoruunnavilluni ingerlanani imminut isumasioqatigiilluni ingerlallugit aamma siuariartornartorujussuugami. Kisianni soorlu sungiusarnermi allatut tamaasa, timersuutit allatulli, Tamaasa qulakkeerniartarpagut nakuussuseq, sukkassuseq, periusissaq, aallarteriaasissaq assigisaaluullutik. Qanoruna talermittarneq soqutigilerissi Suulut? Uanga inuit pinnguaataartaarnikuugatta nukkersortunut unammisunik, taakku ingerlappallaarsinnaajunnaarnikuullugit Danmarkimilluunniit Mikkilip saaffiginikuuaanga kaammattorlunga ilaaqullunga, taava ilaalluta Sverigemukarnikuuvunga, tassanili tassa pisaritikkama timersuutigilerpara. Aa. Mikkili, illit taava siulliusimavutit, illit qanoq soqutigilerakku? Nuummi armbrødertoqartarami taamanikkut, Nanerput Ularsikkut. Taava tassanngaanniit misiliininninngaanniit tassa soqutigiartulerpara, taava tassa tungujussuarnerillu aallartillugit unammiarnerillu misigisallugit. Okay. Tassa DM-imi misilereersimavarsi. Soriarussi kuultinnassavisi? Imaattoq DM-ertaleramali uanga tassami. Soorunami kuulti siunertaasuaannaraluarpoq ila anguniarsaralugu, kisianni ukioq manna taanna inulaarpara. Neriuppunga tulliani iluatsissasoq. Nalunartarnermut kisianni aatsaat kuultinnanngitsoorpunga ilaasaleramali. Aap. Suulut, suu, illimmi qanoq iliortariaqassavit kuultinnassaguit? Tassa imaat sungiusarnat kukkusimasakka kingullermik DM-ermata ajugaanikuuvunga, DM-imut ilaaqqaarlunga. Taava aasaq unammigama aamma ajugaavunga Rage Cupimi atilik. Tassani unamminerit imatut sakkukinnerusimapput unammisakka, massakkut finalerfigisara uani misilittagaqarnerussuullunilu pitsaanerummat imatut nakuunerugunanngikkaluarpoq. Kisianni aaqqissorsinnaasakka takutippai, tekniskimik qanoq sukkatigisumik iliorfigimmanga sapagippara soorlu tamakku. Aaqqissorlugit taakkua nalunngilara taliga nukittulluinnartoq artussajunnarsigaa tullianimut, taannannguaq aaqqissinnaasagukku sapagitsinnagu soorlu tamakku. Pissanganaq. Tassa paasivara Finlandimi Europamesterskabinut piukkoortusi. Qaqugu-una? Majimi Europamesterskabimut piukkoorpunga uanga. Taava neriuppunga iluatsissasoq, peqataarusuppara aamma tassami ajukkutinngilanga. Qanormi tungaanut susariaqassavit? Massakkut tassa sungiusarnikka uanga sakkortuseriaannassuakka taassuma tungaanut. Taava tassani peqataareeruma ilimanarami timersuuna immaqa pausiallalaartussaagakku. Unitsivinngikkaluarlugu soorlu. Mikkel Guldbergsen Andersen aamma Suulut Geisler, ingerlalluarisi. Assut alutornarpusi. Ajunngikkisilu. Suu, qujanaq, eqqaapallalaarusuppara aamma tassa uagut timersoqattaarnigut unammiaqattaarnigullu tamarmik piviusunngorput, suliffeqarfiit sponsorerusuttut peqqutaallutik, takkua immikkut taajunngikkaluarlugit assorujussuaq qujaffigerusuppakka. Aap, qujanassusia. Ingerlalluarisi, neriussuugut aamma aningaasaleeqqikkumaartut. Ilumut, tassa taaliupput. Ja, bye. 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 Tassami qivittulersaartussanngorpugut imaluunniit qivittulerissagatta. Pulaartoraara KNR TV-mik isiginnaartartut ilisimalluagaat suleqaterput tusagassiortoq Tungutaq Larsen. Tungutaq tamassa. Qujanaq. Tungutaq, tassa TV-kkut aallakaatitassiarpassuartigut nalunngilarput kitaani nunatta timaani angalajuartuusoq ullorpassuit sapaatit akunneri ilaana. Inuilaarsuarmi tassa angalajuarputit takusassat eqqarsarnissamullu periarfissat atortarlugit. Inuppassuugunarpugut Tungutaq, qivittut pillugit upperigaluarlugit immaqa eqqarsartartugut ilumut nassaassaappat? Qanoq illit isummersimavit? Tassa ingerlaannaq angersinnaagaluarpunga. Tassa naammattoorneqarsinnaasut ingammik immaqa inuit eqqarsassappat asimi. Eqqarsarnerunarami inuit tamakkua qivittut inuuissimasut asimiittartut. Kisianni aamma imaassinnaavoq illoqarfimmiit, nunaqarfimmiittut. Taava apeqqutit akissagukku, ima qanoruna aappimik akigaluaruma imatut, qanoq inuit eqqarsassagamik aajuna tassa qivittunut upperinnittoq. Kisianni aamma inoqarami qivittunut upperinninngitsunik. Aap. Taava taakku upperinninngitsut ima takuneq ajorpunngooq. Tassa taamaattoqarami inunnik qanoq oqassuunga, qivittoqarnerarai aamma qivittoqarneq ajortorujuuvoq. Aamma inuillissimasunngooq uaniipput. Tamakkua eqqarsaatigeqqaarlugit ima apeqqutit akisariaqarami. Uanga angiinnaraluaruma taava qivittoqannginnerani oqaluttartut qanoq aamma taama taanna angersinnaaviuk. Tassa taava massakkut misilittakkama aappimik angernissara ima tunuarsimaartilaarpaat, kisianni uanga nammineq aap, nammineq takusarama orneriarlugit kutaarsinnaasannik aamma takusaratta orneriarlugit kutaarneqarsinnaanngitsunik silaannanngortartunik suunerput, qivittuuneq aamma suunerput, tamakkuninnga anersaat takusarput. Naamik. Qanoq suunerput, nassuiaruminaattarama tamakkua takugaanni. Ingammik tassami. Sumiluunniimmi tamakkua naammattuugassaasanguatsiaramik. Illoqarfimmi, nunaqarfimmi, angerlarsimaffitsinni, silatitsinni, asimi sumiluunniit naammattuugassaasarami qangali inuit oqaluttuartarnerisigut. Oqaatsit marluk atorpagut, qivittoq aamma inuuillisimasoq. Assigiinngissuteqarpat? Uanga paasinnittaasinni inuillisimasoq orneriarlugu assammissinnaavara. Taava qivittut marluusimappata aappaa orneriarlugu assammissinnaagukku. Taava aappaa qivittup eqqartorneqartartup qivittaamik silaannanngortartut imaluunniit tammariasaartartut. Taamaattoqartillugu tassa imaat apeqqut aamma imaasiallatut akineqarsinnaannginnami kisianni tamarmik tamakkua tassami atuupput qangalili tamanna aamma nalunngilarput aamma qangali inuit ilaa oqaluttuarnermut nuannarisaqartaratta. Aap, taava, ja. Taava tamakkoqarallartillugu tassa qanorsuarluunniit eqqartuisinnaasaratta. Taava sungiusimasarput tassa aajuna, qaa qivittulikkersaarniaruk imaat, qaa aliortualikkersaarniaruk. Aap, taava aap. Ingittarpugut tusarnaarniarlutalu. Kisianni aamma imaasiallaannaq oqaluttuarineqarsinnaanngitsunik, inuit tunuarsimaalaartarami aamma soorlu uani aallakaatitsilernermi saaffigisaraluit oqaluttuartussatut, oqaluttuarusunnatik uniinnartartut. Tamakkorpassuugamik aamma oqaluttuarinissaanut attuumassutillit. Aappi. Qanoq oqartariaqarnerput. Tungutaq oqaloqatigiinnerput nangissavarput, tassa ilanngutassiamik isiginnaagaqalaassagatta. Maniitsumi qivittunik takunnissimasoq apersornikuugatsigu oqaluttuaa tusarnaalaartigu. Ludvig Thomasseni Maniitsumiittuusoq 2018-imiit 2022 tungaanut Kangerlussuarmi najugaqarsimavoq. Kangerlussuarmiinnermini sulinngikkaangami sulinngiffini atorluarlugu nulianilu pinngortitami angalaarluartarsimapput. Kisianni tappavaniikkatta Kangerlussuarmi nuliaralu angalaarluartaratta, nunap timaani qaqqanut majuartaratta, nammineq aalajangertarlugu sumunngarniarluta nerput. Ludvig Thomassenip angalaartarnermini takusami immiutilaartarnissai ileqqorisimavaa. Assiliiveqarlunga, videoliutinnguaqarlunga angalaarfigisarama. Taavalu mobiilimi aamma assilisagut. Katersorujoornikuugatsigit amerlapput. Assiuterrujuit. Ilaanni qanittunnguaq eqqarsaatiginiarlugu pilertaarpara ungarallat pereersimalluta. Nuannertarnermi aamma qamuuna pissarsiaqarluni. Uumasorpassuusarput takusartakkagut tuttuumimmaat. Pisuttuarnermilu ilaanni ilimaginngisaminik takusaqarsimavoq. Aasaq ukiarmi. Niliamik aaqqaluaa ilagaluaq nuna timaani tappavani. Qinnguartarluni. Oqariat aakanniinu innaminngaanniit aavalassaarpoq. Inuk kisimiittoq takusartik qiviarsarsimagaluarpaa. Suaraluarakku tallini nappaannarpaa qiviarnanilu. Qinngutini uungaari isiginnaaramiuk nuliama aaqqaluaa tavittup. Taanna takoqqinngilarput isumaqarluta aarlarput. Eqqaaqqannginnatsigu-luunniit. Tassami apuukkatta aarlarisavut aallareersimagut taavalu aatsaat aqaguani eqqaallugu ippassaruna inuk takusarpoq suna. Ila taamaaleriataarluni. Angalaarnermini assiliiuarluni ulloq taannarpiaq assiliivini nassanngitsoorsimavaa. Piareersimanngilagut tassami taanna qanoq taasarnerpoq. Ilimasunngiffiatsinni takoriataarluni aamma. Imatut uanga soqutiginngilara ullut taakku. Kisianni kingorna eqqarsaatigilerlugu. Videoliutinnguarana tigugaluarakku kaasarfinnut ilillugu. Iliutigalugu oqara immaqa una atussaqqooqalugu. Videoliungajaqaanga immaqa naluara. Pinngortitami pisuttuartarnermini Louis Thomassenip ataasiarnani tipit taamaattut naammattoortarsimavai. Taamaakkaluartoq naamasami inuttassarsiornissai atugarisimanngilaa. Akornerorsuerusunneq ajorama uanga akorngerorsuerusunneq tamakku. Taamaattoq eqqissillutik nammineq inuuneqqinnernikuummassuk. Uanga oqartarama nammineq taava qanoq aallaqqaarami naakkinartigaa qamuuna anniartigaat. Tassa tassanngaanniit uanga imaattorakkit. Naakkiisarakkit. Ilungersoreersut malersoraanni suli qaavut aamma ilungersoqqilissagami ila nuanniilliorersoq nuanniilliorteqqikkusunnginnakkit uanga. Taamatut. Aarit. Illunnguani qivittorsuaq Ernipiluup takusimagami. Maniitsormiut qivittorsiortarnerat nutaajusimanngilaq. Aap. Tungutaq Larsen, inuillisimasut qivittunngorsimasulluunniit eqqarsaatigisimavatit sooq taamaalisimanerannik, sooq inuuneq taanna qinersimaneraat, qanoq inerniliivit? Tassani aallaavigisariaqassaaq, tamakkuninnga eqqartuinermi inerniliussaasartut. Tassa taava qangaaniilli meeraallutali tusartalerpagut qivittoqarporooq. Taava soorooq qivippa. Taanna eqqarsaatigigaanni tassa uanga ilikkaqqaakkama ilagivaat unagooq qivippoq asanninnermik ajorsarami. Assersuutigalugu angut asannikkaluarluni arnamut, arnaq taanna allamut asannimmat taanna angut nunaqqatigiinnut ajorsartut isigineqarusunnani, kanngusukkusunnani imaluunniit qanoq ikkaluarnerpoq. Taama inissisimarusunnani artorsaraluarluni nunaqqatini qimaannarpai asimullu aallarluni. Tassa ima taavarput qivipporooq taanna. Aap. Tassa taannartaa uanga taamatut nassuiaat imaat nassuiaatigerusunnerussavara massakkut aamma. Allanngornavianngilaq aamma taava nassuiaat. Aap. Soorlu allat nassuiaasinnaapput assi immaqa allaanerusumik. Kisianni tassa taanna uanga isumaqarpunga qivittarnerup imaat tunngavigisaa allanngornavianngitsoq, aamma allaanngitsoq. Asanninneq. Imaluunniit nunaqqatigiit iluanni atorfissaaruttutut misigaluni imaluunniit ajorsartutut sumik patsisissaqaraluarnersumik. Tassa taanna misigineq aallaavigalugu taamatut qivittoqartarsimagami. Kisiannimi ila eqqarsaatigalugu. Uagut tamavitta inuit uagut taanna inuk sunngilarput. Kisianni tunuppaatigut sakkortulaaq ila. Tassa taanna inuk taamaaliortoq qamuuna arlaatigut tamaviaarsimassaqaaq aalajangerniarnermini. Taava aallalerami, aallalernermini arlaannik oqaluttuarsimanngikkuni nassuiaasimanngippanga, nassuiaasimanngippatsit eqqarsaatai paasinaviannginnatsigit. Taava aamma qivinnermini eqqarsaatit kisimiinnermini atugarisimasai imaannaanngitsuusimassapput. Tassami ila inuk kisimiilluni misigissutsiminik artorsaleraangat qanoq niaqorluttartigisoq nalunngilarput. Tassa taava aamma tamakkua inuit asimut tassa qivittut inuillisut aamma taamatut misigisimanissaat uanga aamma takorloortarpara. Tassa imaannaanngitsuusimassaaq aap. Ila. Oqaloqatissaqarnanilu inunnik allanik. Taamaappoq. Ja. Ja, taanna nanngilaarumaarparput, uteqqiffigissavatsigit tassa TV-kkut-una illit aallakaatitassiarpassuarnut ilaasoq nunatsinni ukiorpassuarni politikeritut Inatsisartunut Folketingimullu ilaasortaasimasup Otto Steenholdtip inuillisimasumik naapitsinermini oqaluttuaa naalisarsimavat takulaassavarpullu. Tassa nalunngilarput qivittunik imaluunniit inuillisimasunik siumugaqartartut atuakkiorsimasullu nunatsinni amerlasoorsuunngitsut peqarporli inuillisimasumik aamma ikiuisimasumik. Otto Steenholdt. Paasillugu uannik ilisarisimannittorpassuit ilaata saaffigigaanga. Tassa taanna aallaqqaataaginnarpoq. Aammalu tassa uanga taamanikkut aalajangerpunga naapinniassallugu. Avaalaartarnerunngitsumik kisianni assat ersaartarnerisigut isumaqatigiissut taanna atortussaallugu. Pisariaqassappallu kisianni atorneqassanani. Kalerrisaarutissat, assammik ersaartarnerit. Taakkua naalarnivakka ilumoorsimassappat taanna tusarumaarlugu. Imaluunniit qanillilluinnassaguniga tassanngaannaq nuiffigissanngikkaanga uangaluunniit assanngikkiga. Tassa immitsinnut tatigeqatigiippugut. Taava aatsaat ersinerup sakkortuut aamma tikippaanga. Una ersinera siulleq pinerlinneqassasoralunga ersinera. Allamik taarserpoq. Qanoq ittoorsuarmata takunialeqaaq. Ila. Tassa taamannak tatigitigigakku aamma soorunami sakkoqanngimmat aamma taamaaliornissaanik uanga ilimaganngilluinnarakku. Tamatuma kingornatigut tassa aaqqissuullugit qanoq iliornissagut tamaasa atertaarneralu. Atissaminullu aamma puigortarmata uanga taamanikkut nuannarisarigakku tassa pillugu imannak ateqassaat, imannak ateqassaat eqqaamassavat aap, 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 aap. Taava kinguningaatsiarsunga. Paasillunga aperigunni. Qanormaa ateqarpit? Kukkusuummi ilaanni taagalu naveertarakku. Atisarisartakkakka ma ilaat. Atimmagit. Quiattaallugu oqarfigineriga. Naamik taakkua ajorput tamarmik takugunik isumaqassapput ortuusutit. Atagu allanngortinnialaarniartigit soorlu tamakkua nuannersut. Ersinerminngaanniit nuannaarnermut tulliuttut. Taavalu nuup tungaanut aamma ingerlaarnitsinni unitsiarnigut, tammaarsimaartut inuit ataannut kisartoorama takunngitsoorlugit qanoq aamma inunnik amerlatigisunik taama takulluni ersiorluni imaat umiatsiamut toqqortileraluarnera taakku eqqarsaatigileragakkit nalligisarlugu oqaluttuuttarlugulu tassa taamaaliortoqassanngitsoq. Taavalu aamma ikiortigilluaqqissaagarput taamanikkut, Saanami nakorsaq. Aamma taassuma ikiorluaqigimisigut. Kisianni mianersuutorujussuuarput sumiinnera saqqummiunneqassanngitsoq. Nunatsinnukassamaarpoq. Aquujumaarnerpoq. Kisianni uanga naapissanngilara. Nuannersoq aamma kisianni pissanganartoq. Ineqarfigisimasaa uanga takusanngilakka ajorsuulluaraluarpaannga sumiittut. Kisianni manna tikillugu, naamik takorusunngilakka. Sangaannaq. Otto apersorakku qanoq eqqarsarpit, eqqaamaviuk qanoq innerlutit? Tassa takusinnaasatsitut qiasunnguuvoq Otto. Nalunanngitsumik attortisimasoq. Aamma eqqartugaata qaaqqusimagamiuk, kissaatigalugu, tassami atuakkiani taava inuillisimasup ikioqquneraa. Taava tassani oqaaseq inuillisimasoq tassa aamma tikipparput. Tassa taava inuillisimasoq tassa inuiut orneriarlugu assammissinnaasarput. Tassa taamaattut Otto kaleqqisaarsimavaa ikioqqulluni. Taava tassa ikiorsimagamiuk, taava oqaluttuaq naalisarlugu atuakkiarisimagamiuk. Tassa taava Otto imaannaanngitsumik aqqusaaqqaarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Aamma saavani issialluni tassa malunnarpoq taama ittoq. Aamma takusinnaavarsi soorlu ila qullipittartoq. Tassa takussutissaavoq inuillisimasumik takuneq aamma qanoq imaannaanngitsigisoq. Aappi. Ottomut imaannaanngitsuusimassaaq aamma taassumunnga inuillisimasumut imaannaanngitsuusimassaaq aamma. Taava imatut paasillugu inuillisimasoq inuit akornanniiqqikkusulerami illoqarfimmut uteqqikkusulersimavoq. Ottullu aamma taanna ikiortussaavaa aamma illoqarfimmut tikilluaqqullugu. Aap. Imaannaanngitsuusimassapput misigisat. Ila. Taamaappoq, ila. Anniaatit tamakku aatsaannguaq eqqartukkagut. Atugarigallartillugit, aammalu apersugassaqannginnatta taama ittumik. Qanoq eqqarsarpit, peqarsimassava Ottup oqaluttuaanitulli ikioqqusunik? Ottup oqaluttuaq aallaavigissagutsigu taama ittoqarsimassaaq. Qanoq innarpoq sineriammi tamakkuninnga eqqartuisartunik naammattuisoqartarsimanersoq imatut tusarpiarneq ajoratta. Ottup ammasumik oqaluttuarivaa. Kisianni aamma inuunitsinni naammattuisarpugut, unagooq inuillivoq. Ulloq manna tikillugu taamaaliorsimasunga uanga inuuneq ataasiakkaanut ima tusartarpunga unagooq taamaasiorpoq. Takugaluarutsigu ernumassanngilagut tassa taakkua inuillisimasut tassa taasassat ila inoqamminnut ungasillillutik. Aap. Imaluunniit assersuutigalugu asimi inuulersimasut. Qivittutut. Imaluunniit. Tassami inuillisimasoq imaluunniit taava qivittoq. Taakkua immikkoortinneqarsinnaasariaqarsorivakka uanga. Imaanngikkaluarpoq professoriugama taava oqaluttuaq. Ajunngilaq, kisianni oqaluttuaannarit. Imaattoq, ja, inuillisimasorlu qivittorlu isumaqarpunga taakkua assigiinngissuteqalaartut. Aap. Uani aallaqqaataani oqarama qivittut marluusut. Aappaa orneriarlugu asimi assammissinnaasara. Taava aappaa qivittutut taasaq silaannanngortartoq, tammariataartartoq. Soorlu ulloriaasanngorluni silaannamut qangatasoq. Imaluunniit qaqqap qaavaninngaanniit tatsip tungaanut ammukartoq, taava tatsip sinaata tikikkamiuk tatsimi morsuttoq. Imaluunniit tatsimi umiaaqqami angalatilluta qaqqamut qiviaruma terianniaasorisara nuilarsoq isigukku. Taava naqinneq nalleruniuk saqqummeriasaartoq, inungaatsiarujussuaq taartuinnaq. Soorlu inuttut imaat inngitsoq soorlu attorsinnaasaq kisianni soorlu silaannartut ittoq. Taamaattut. Tassa suua? Tassa taanna Qivittup taasariaqarnersoq nalorninarama, immaqa anersaasuugaluarnerpoq nassiussarneqarsinnaanngitsoq. Takorlooruminaatsoq, upperiuminaatsoq. Tassa tamakkuninnga takulluni ilaa nassiussarneqarsinnaasannginnami ingerlaannaq. Tupinnarujussuaannarlutillu. Uanga nassuiarsinnaanngilara suunera kisianni isumaqarpunga oqaluttuaatitsinni aamma taaneqarpata qivittunngooq aamma ilai toqusinnaaneq ajorput. Soorlu innaarsukkut nakkaraluarunik taava sequmillutik tukkunik, soorlu saanga nallorpata. Kisianni uummaqqittarpunngooq sapigaarullutik toqusinnaajunnaarlutik. Tassa taamaattuusimasinnaapput tamakkua saqqummertartut inunganatik. Aappai tamakkua assammissinnaasut qivittut taasat, tassa tamakkuupput soorlu immaqa inuillisimasut attuumassuteqarsinnaasut. Kakkaak piginnaanersuit uteqqissaagut aasiit, tassa ilaatigut arnat qivittut eqqaaneqartut ilanngutilaassagatsigu. Arnat qivittut pillugit piviusulersaarummik 2008-mi saqqummersumi oqaasilerinermik, atuakkialerinermik, tusagassiuutilerinermillu ilinniagalik Qaqortormiu Margrethe Thorup Andersen suliaqartuuvoq. Piviusulersaarusiap siunertaa pillugu paasiniaaffigaarput. Arnat qivittut issuminullu qilippallu allallu pinngornerani tunngaviupiarpoq Ilisimatusarfimmi ilinniarninni. Oqaluttuatoqqat oqqamiit oqqamiit katersat allagaatinngornerisimaneri taamatuttaarlu aamma immiussanik tusarnaagassat tusarnaarneqarsinnaanngornerat aallaavigalugit amigaatigisimagakku ilitsoqqussimasara utoqqaat oqaluttuaqattaaruttarneri, oqaluttuaqattaarnerminni oqaluttuarfigisaminnik tiguaasarneri, ussersorneri, nipaasaq allanngorarneri, taavalu tusarnaartut tiguartissimariaraangata oqaluttuartut pissatsittarneri, taanna ersersikkusullugu suliarisimavara. Taava oqaluttuarineqarsimasut assigiinngissutaartorujussuupput, oqaluttuarnerni oqaluttuatut Qaanaat piunngimmata, taamaattorli aamma malunnartorujussuuvoq qivittulersaaruttarnermut aamma ikaarsaariartorteqartoq. Taakkulu aamma katersani Maria Wiberg katersornikuusaani 50-ikkunni. Taamatullu aamma allaatigisanik takuneqarsinnaapput. Taava katersani taakkunani, uanga katersanni oqaluttuarfigitsinninni ersarinnerujussuuvoq arnat qivittut oqaluttuarineqarneri. Taannalu assoqutiginartorujussuartut uanga isiginiarpara. Imatut saqqummiunneqarami arnat qivittut angutiniit pissaaneqarnerujussuusartut, aammalu aamma ersinarnerujussuusartunngooq. Taava ukua oqaluttuarilaarsinnaassavakka, arnat qivittut imaluunniit angutit qivittut arnanik aallaateqartaramik. Arnaq pillugu qivittaramik, arnanik qivittunik qivitseqateqarusunnatik, arnaq qivitseq saasittarsimavaat. Taavalu saasitseriaraangama arnaq allanngortarpoq. Affaa inunngorluni, affaalu nanuulluni. Taavalu saasitsissimariaraangami arnap tungaaninngaanniit arnaq tunilliasarluni. Taava nanut tungaanut qatimaattarluni. Taanna oqaluttuaq ilinniartuutinninngaanniit titartartinnikuuara. Taamatuttaarlu aamma qulaatungaaniittoq oqarpunga arnat qivitsit pissaaneqarnerusut oqaluttuarineqartut qivitsit aamma qajaasaartarsimagami. Taava oqaluttuani taakkunani oqaatigineqarpoq arnanngooq qivitsit qajaasaaleraangamik sukkanerujussuusartut. Tassagooq ivianngimmat suloqartaramik. Nuanneq. Kulturitsinnut ilaalluinnarami qivittulersaartarneq. Qivittunik takusimasut ilaasa ammasumik eqqartornissaat tunuarsimaarfigisarpaat immaqa kalaallit amerlannginnatta. Ullutsinni qivittut pillugit eqqartueriaaserput qanoq nalilerneqarsinnaava? Ilinniartitsisuuvunga uanga ilinniarnertuunngorniarfinni. Ilinniarnertuunngorniarfimmi malunnartorujussuusarpoq inuusuttunut aamma qivittut soqutigineqartartut aamma oqaluttuatoqqat. Taamatullu maannakkut atuakkialerinerni atuagaq saqqummernik qivittuissuit akornanniinnikuuvunga. Taanna ilinniartunut malunnartorujussuarmik inaarutaasumik allaaserinnissutigineqaqattaarpoq soqutigineqarluni piffissaq kingulleq. Aamma paasinartorujussuuvoq. Taamaasilluni soqutiginninneq inuusuttunut suli ersarissorujussuuvoq. Taamaattorli utoqqaat utoqqarnik tusartinneqarnikuuvunga, atuakkami atuarsimasut ilaatigut, qanoruna oqaatsinik tunngatillugu isornartorsiuinertut aallaavigalugu tiguartissutiginngitsoorsimagaat. Taamaakkaluartoq aamma peqarpoq soqutiginnilluartunik itisilerlugu misissuerusuttunut aamma inersimasunik. Qivittut pillugit ilisimasat maannamut qanoq tigusaatigippat? Ilisimaarivara Ilisimatusarfimmi ilisimatusaatitut allaaserinnittoqarnikuuvoq. Taanna Qivioq Løvstrømimik allaaserineqarnikuuvoq Ilisimatusarfimmi atuarneqarsinnaalluni. Piffimmi tassani atuarneqarsinnaavoq ilaatigut kingumunngaaq allaaserineqarsimasut filmiliat aamma. Filmiliarineqarsimasut aamma taakku isiginnaarneqarsinnaasut qaqqat alannguanni taavalu alanngukillingani aamma inuusuttunut maluginiarnartorujussuuvoq meeqqanillu aamma soqutigineqarluartoq. Margrethe Thorup Andersen, qujanarujussuaq taamatut apersilaarsinnaagassi. Qujan illillu. Tassa paasinarpoq inuusuttut akornanni qivittut soqutigineqarluartut. Inuusuttortagut ammasumik eqqartuinissamut tunuarsimaannginnerunerat illit aamma malugisimaviuk, Tunngatillu? Naamik, malugisimanngisaannarpara taanna. Uanga malugisimaneruara utoqqaat tamakkuninnga eqqartuinerusartut, imaluunniit inersimasut, massakkut inersimasunngortut. Tamakkuninnga oqaluttuaqarnerupput. Aamma inuit peerutereersut uanga angumerisama nammineq oqaluttuuppaannga naammattuisarsimanerminnik. Aamma angalaqatigalugillu uanigooq imatut pisoqarsimavoq. Aamma uanga nammineq angalaqatikkalu ukiuni siusinnerusunik aamma nammineq takusartarpagut, takusakkagut tamakkua aallaavigissagutsigit uagut imatut ukioqarlutalu. Oqaluttuarnissatsinnut tunuarsimaarnavianngilagut. Inuusuttut uanga qivittulikkersaartut imatut takunnissimasut naapitsinngisaannarpunga. Taamaallaat filmiliarisarsimavaa qivittunngooq ukua. Atuakkiarisarsimavaa ukugooq qivittut. Atuakkiaralugillu filmiliaralugillu inuusuttut uanga taamaannerusutut isigivakka. Aap. Inersimasullu utoqqasaallu qivittulikkersaarnerusutut uanga ima misigisaqarfigivakka. Uunga aallakaatitassiamut, soorlu illit siusinnerulaartukkut aamma taavat. Aallakaatitassiamut qivittunut tunngasunik apersugassatsinnik inunnik qasserparparparujussuarnik ilaa pissarsigaluarpugut. Aperigaluarpagut oqaluttuarusunnginnersut, ilisimasaminnik, tusarsimasaminnik, takusimasaminnik, kisianni ilaajumanngillat. Kalaallit ikippallaarnerpugut imaluunniit qanippallaarluta immitsinnut taamatut immaqa nalunngisatsinnik eqqartuinissatsinnik. Tassa taamaassoorinarpoq. Tassami nunatsinni inuit ikittunnguugatta aamma illoqarfinnilu nunaqarfinnilu imminut qaneqigatta imaannialeqaaq arlaat eqqartugarput qaninaaripput, imatut tusaasoortikkippoq ilaqutaa imaluunniit una inuillisimammat eqqartussanngilarput nallinnaqaaq. Tamakkorpassuusaramik oqaluttuarnissaagaluamik nipangersaasartut. Taava tupiginngilakka ukua aperisaraluagut maanga pulaassasut oqaluttuassammata qivittulikkersaassammata, naaggaartarmata. Immaqa tassa taamatut aatsaannguaq taamatut eqqarsaateqarlutik naaggaarsimasinnaapput. Tungutaq, usimaannaat qummut qiviarluta oqaloqatigiittussaavugut, qivittunik eqqartuissagutta. Aap. Soorma? Tassa qummut Stina qiviaqqissanngilakka aamma qummut isiginnavissaatit. Tassa qummut isiginnavikkutta qivittunut eqqartuisugut qivittunik Tusaanavianngimmatigut qummut isiginnavissaagut. Tassa taamatut peqquneqartarput. Timaani. Tassa timaani, taamatunngooq eqqartuisassap qivittunik. Tassa timaani qivittut suna tamaat tusaasinnaasarsimagamikku. Taava oqaluttuartut tusaatiginniassagut qummut saalluta tamakkuninnga eqqartuisassapput. Immaqaluunniit massakkut taamaaliortussaagaluarluta. Tassa taamaaliortussaagaluarput. Tusarnaarneqaruttorluta sianiinngilarput. Nå, qivittulersaarneruna aamma uagut nuannarisarigipput, ilaa. Aap. Taamaattumik aamma qivittulersaarnermik nuannarisalimmik apersuisimavugut. Qivittulersaartarneq tassa kalaallit nuannarilluakkatta ilagigamikku. Meeraanerminiit ilitsoqqussaq tamanna tassalu qivittulersaarneq. Utoqqanngoreeraluarluni suli qivittulersaarneq nuannarisaraa. Assersueqarnanili. Uku ilaqutariit qivittulersaanissaminnik nuannarisaqartuupput. Tiguartittarpugut ilaa tamakkuninnga oqalutseqaleraangat. Tiguartittarpugut nipaarulluta tusarnaartuusugut. Tassa immaqa pissanganartigaa uagutsinnut sunniittarsimavoq. Oqaluttuartaanermi qiiaamisaarnartut nuannarineqarluartarput. Oqalugisaataqaagut unnuaqarnata utoqqaaniarluta aatsaat angerlarta. Nuannertaqaaq. Aammali oqaluttuartaatileraangatta soorlu uanga oqaluttuaraangama. Taava uanga ungaternuut nipaativillu nipaarittarput. Ilaatigut soorlu qiiaamisutut. Naluara taassuma taassuma qivitsilakkersaaraangami. Immaqa qujanartumik tusarnaarluarniartaramik ilaa. Aamma naluara taanna qanoq sunnartittarnerput ilaa. Nuannertarnermik tamakkuninnga oqalugisaartut. Tassa nuannertaramimmi. Nanortalimmiu 75-inik ukiulik Frederik Manassenip meeraanerminiit oqaluttuartaaneq ilitsoqqussaraa. Taamanersuarlu meeraanitta nalaanili oqaluttuarteqartarput tamakkuninnga qivit. Soorlu inuit asimilaamikartarput ilaa ajuallallutik timaanut tassa imminut aallartarput. Ukua ajuallappitik qimallugit. Frederikkut ilaqutariiullutik nuniajaarnerminni misigisaqarsimapput, tamanna ima oqaluttuaraa. Nanortallip kanginnguaraanni Kuumamartumik taasarpaa. Tassaniilluta qaqigaluarpugut nuniassalluta niviarsiaq taamaattumik. Qaqigaluarpugut. Ingerlaannaq umiatsiaarut suliariartissallugu kisassallugu. Ingerlaannaq uterpunga ilakka ornippakka oqarnangali. Taava pinialerpara aappara oqarpoq: Tassanngaanniit nuulerpugut. Tassali uanga aamma oqarnanga. Kinguneraatigut aatsaat oqarpunga: Anaanaartartumik timinnguaratsinni tusaagatta. Pani ilaarluartaqigami niviarsiaraalluni. Uanga meeraaratsinni anaanaartarpoq nipituukuluumik. Tassali saqqumminnani. Meeqqanippaa anaanaartortoq. Tassali timitarsinagit. Frederik misigisaqartarpoq. Tassali takusaqassanatali. Inuillisimasumilli takusimanngisaannarpoq. Ilumoorpoq. Takussagaluaruma aamma siusinnerusukkut eqqarsartarpunga takussagaluaruma soorlu kiama immaqa naluara qanoq ilissallunga. Uanga aamma qujanartagissagakku soorlu kiama. Qujanartanassagami qanoq inuk atsiginera paasillugu. Tungutaq, illit naapitsisimavit? Tassa ungasissumiittut, ja, aap. Tassa kisianni ima qalitsiginagit kisianni angalaqatikkalu, soorlu qaamasuaqqat Silaannarmi qangatasut. Isiginnaarpagut marluk. Siullermik ataaseq qaamasuaraq. Silaannarmi imatut qangatasut. Uuffupajaatut. Ha? Uuffupajaatut. Naamik soorlu qaamaniararsuaq isigisinnaannginnama kisianni qilaannguulluni sermersuup saavani tarrajuttumi qangatasoq. Taava sivitsunngitsoq aappaqalerpoq aamma taama. Taava imminut imaasiorami qangatallutik. Immaqa eqqaaniissimasuugut 2-mit missaani qangatasimassagaluarput. Aappakasiaq qaqqap qaavani qummukaruna ammut assakaalluni. Illu aappakasiaq aamma tappavunga. Qummukarata aamma ammut assakaalluni. Taava tassa taakku eqqaasakka qivittut silaannannguuttartut. Tassa taamatunngooq ittarput qivittutoqarsuit aamma. Qaamaniaraannguuttarpunngooq. Tassa apeqqutit taamatut akisinnaavara aap, qivittutoqarsuarnik takunikuuakka kisianni assamminneqarsinnaanngitsunik. Aap. Uanga kisimaanngitsoq aamma allat peqatigalugit. Qivittunik oqaluttuaqattaarneq tassa taanna ingerlatarisarparput. Illit tamakkununnga aamma peqataasimavit imaluunniit oqaluttuartartunik naammattoorsissimavit? Naamerluinnaq tamakku uanga ungasippakka. Aamma qivittunikkersaarpallaartarukku aamma qivittunut qanippallaalertarami. Aap. Taava uanga qanippallaaleqinagu qivittunikkersaarnaveersaartarpunga. Aap. Kisianni takusimasunik, ja, ilinnut oqaluttuartoqartarpa? Arlariit tassa oqaluttuartarput. Aamma massakkut taakku oqaluttuai tupinnartorujussuupput, oqaluttuarinianngilakka, kukkoqinagama. Aamma inoqartarami uanga naapittakkanni qivittunikkersaarfigeriaraluarlugit oqartoq: Naamik, allanngorlugu una inuit oqaluttuarisaqattaaraat taamaappianngikkaluarpoq. Soorlu inoqartarami aamma taamaattut. Tamakku inuit avaarnartarnermi oqaluttuariaraluarluni. Taamaattumik aamma tunuarsimaakujulaartarpugut tamakkununnga. Aap. Unioqinaak oqaluttuavik. Kisianni oqaluttuarsinnaagaluarpunga uniornagu qivittunik naammattuisimasunik uani oqaluttuarissanngisannik. Tunguta aallaqqaataani oqaatigaarput tassa nunat timaani pisoqattaarlutit filmiliatit takusarpagut. Nunat timaaniittartorujussuuvusi angalaqatitillu. Qanoq ilillutit ilaanni malugisaqartarpit ilissi kisimiinnasi? Aap. Ukioq aalajangersimasoq 2009-mi pisimasoq. Eqqaalaarsinnaavara nunat timaanut angalaaratta inuit qulingiluaagunarpugut marlunnik umiaaqqarluta. Tappavunga pigatta ikorsimasarfik toqqamut, tupertoratta tassunga piartornitsinninngaanniilli isiginnaarparput qaqqap qaavaninngaanniit inuk tarrajuttoq ammukartoq. Ingerlaamik tatsimmoorsuttoq. Sunaaffa tikilluaqqusisoq. Ulluni tulleriinni aliikkusersorniaraatigut taama oqarsinnaassaguma. Aap. Ersinnani oqartarluni taava imaat nuisarluni nunap qaavaniinngitsutut, taanna eqqaasinnaavara massimani piffissami iluatsillugu. Taava aamma aallannginnitsinni tappavunga, tappavaniittartutoqaq massakkut peerutereersoq ornikkatsigu, oqarfigivaatigut ornitassassinnik pigussi pisoqartuaannarpoq. Eqqumiitsunik nassuiarneqarsinnaanngitsumik pisoqartuaannarpoq. Taannaqa oqarpoq. Tassa taamatut taamani oqaasii taassuma utoqqaat peerutereersup. Atia taangajappara kisianni taassanngikkallarpara. Oqaasii taamatut eqqortigipput uagutinnut allaat, oqaluttuaq ima eqquutigipput. Silaannarmi inuit pisuppaluttut isussullutik tupeqarfitsinni qanilliartuaartut. Imaluunniit inuit sisamaalluta qaqqamut majuartilluta qaqqap qaavani nuiffigeriataaraatigut amermik atortup inuup. Taava qanilluallaaqigatsigu tarrittoq qaqqatut ima qaqqap tunuanut taava oqarsinnaassasoq. Taamaattut. Aap. Frederik, manna Aassenniunit aatsaannguaq isiginnaagarput oqartoq takussagaluaruni immaqa ersiuummissagaluarluni imaluunniit eqqumiilliussalluni. Aap. Ersinarpat tamakku? Malugisatit takusasi? Naamik uanga ersinanngitsutut uanga misigisaqarfigisarpakka. Tassanngaannangaarmata eqqarsariaqqiffissaqarnani. Takuniarlugu aajuna tammaqqereerpoq. Soorlu ersinissamut periarfissaqarnani. Uanga taama misiginngisaannarama. Immaqa apeqqutaaneruvoq, soorlu tusarnaassamaarneq meeraallutik misigisimasarput. Aajuna qivittulikkersaarniarneq ersinartunik oqaluttuarniarneq aamma taanna annertunermik eqqarsartaatimik pilersitsisarama piunngitsunik. Immaqa uffa massa ersinannginniasaartut arlaata ersinartunngortittoorai aamma perorsarneqarnermik taanna ila patsisarpiarunarami, imaattoq qanoq tusarnaassamaarneq annertuumik utaqqisitsisarami. Taava ilai pakatsisarput, sunaaffa pikkunaatigisoq taama. Taama qivittut aamma nuisaq aamma taama misiginartarami tupariaqqiffissaqarnatik. Aap. Ja. Tungutaq Larsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, soqutiginaqaat oqaluttuatit. Illeq tassa soqutiginarluartoq aasiit taamaalilluta naavarput, silannguarput napaniarfiussaqaaq. Paaraluta unnullu naalluarisiuk.